18 vatti. Ma olen valmis tagasi minema. Kotti nagu nii ära võistelda ei saa. Võtad, võtad juhtimise üle. Meil on järjekorda selge ilm, mis saama hakkab täna. Täna võiks tulla mingi hea koht. Võiks korrata 2020 saata hulkina. Kast hea korrata. Mis mõtteks võiks? Kas see, kas ei ole kindel juba? Kristjan komistab siin kahtus, et see on arva. Sirge teie peal. Go! Oh, Harri, saa ka kodus! Tuleb võit ära! All we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what
püüdma. Ja, teeme ära kohe. Praegust võib veel eksida, veel võib, aga pärast on. Mis meeskonnal võistlete? Eurotrippe. Ja tehti see 24 minut ära ja üle 20 minut ära.